بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين، أما بعد. Вай 46-гӀа дарс ю вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Цара хоьтту хьоьга бихкинчу баттахь тӀом барх дерг. Ахьа ала, цу баттахьа тӀом бар доккха зулам ду. Амма кхиберш АллахӀан некъах юхабеттар а, тӀаккха цунах ца тешар а, АллахӀах ца тешар а, иштта хьарам маьждиг чура нах, хьарам маьждиг чу нах ца битар а, цигара бахархой цу маьждига чура аралехкар а, кхин а доккха зулам лоруш ду АллахӀана гергахь. Питан, кхузахь лууш дерг ширк ду-кх иза, питан вон ду, адам дерал а. Шуьца тӀом бечура совцур болуш бац уьш шайн динах шу юхадаххалц, нагахь шайга и далахь царна. Нагахь шуха цхьаъ шен дин тӀера юхавалахьа, керста а волуш цуьнан валар а хилахь, эрна хир ю цуьнан Ӏамал шокъ дуьненахь а, иштта эхартахь а. ЦӀергахь богур бу уьш, даимана цу чохь хир бу уьш. Имамул БагӀавис боху, рахьимахуллахӀ: قوله تعالى: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه бохуш дерг. سبب نزول هذه الآية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث عبد الله بن جحش وهو ابن عمه، وهو ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم أخت أبيه في جمادى الآخرة. ХӀара аят доссар бахьана хӀун ду боху? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуллах ибн Джахьш вахийтар, тӀаккха хӀоцунах шайн жима эскаран хьалха а ваьккхина, жамаӀатана, сария юй, разведкан шайн жима жамаӀат царний, царна хьалха а ваьккхина вахийтира цо иза, новкъа араваьккхира цо иза. ТӀаккха иза, Ӏабдуллах ибн Джахьш, иза цуьнан Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ден йишин кӀант вара иза. Джумадал Ахира бохуш долу баттахьа Делан Элчано вахийтина-кх иза оцу разведке. قبل قتال بدر بشهرين على رأس 17 شهرا من مقدمه إلى المدينة. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Бадар гӀазават хилли ши бутт хьалха, 17-гӀа бутт цо хӀижрат динчул тӀаьхьа, 17-гӀа бутт дӀаболабеллачу хенахь хилла ду иза, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате хьавеанчул тӀаьхьа. Иштта цунна царна: وبعث معه ثمانية رهط من المهاجرين. Делан Элчано цунна царна тӀаккха бархӀ стагах жамаӀат яхийтар мухӀажиршах болуш болу. РахӀтӀуна иза жамаӀатун, жамаӀат ю иза, кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалца болуш болу нахах йолуш йолу жамаӀат ю-кх иза. Цхьаболчара ворхӀанна тӀера иттанна тӀе кхаччалца аьлла. ТӀаккха иштта бархӀ стагах йолу жамаӀат царний, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бахийтира уьш, цара царний бархӀ стаг вара цуьнца. МухӀажиршах хилла болу. Уьш муьлш бара? СаӀд ибн Аби Ваккъас вара, тӀаккха СаӀд ибн Ваккъас аз-Зухайри вара, ва Ӏукашат ибн Михсан ал-Асади вара, тӀаккха ва Ӏутбат ибн ГӀазаван ас-Сулами вара, ва Аба Хьузайфат ибн Ӏутбат ибн РабиӀа, ва Сухайл ибн Байда, ва Ӏамир ибн РабиӀа, ва Вакъид ибн Ӏабдиллах, ва Халид ибн Букайр, وكتب لأميرهم عبد الله بن جحش كتابا. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан амир Ӏабдуллах ибн Джахьшига кехат язйира цо. وقال له, цо цуьнга элира: سر على اسم الله ولا تنظر في الكتاب حتى تسير يومين. Хьо АллахӀан цӀарца, АллахӀан цӀарца новкъа вала хьо, дӀагӀо хьо. Хьо окху кехате ма хьажалахь шина денахь хьо дӀаваххалц. Шина денахь хьо дӀаваххалца окху кехат тӀе ма хьажа. فإذا نزلت فافتح الكتاب. Ши де даьллачул тӀаьхьа, хьо ши де а даьлла, хьо сецча, тӀаккха и китаб хьаделла ахь, واقرأه على أصحابك. Хьайн асхьабаш, хьайн накъосташна дӀадешалахь иза. ثم امض لما أمرتك، ولا تستكرهن أحدا من أصحابك على السير معك. Цул тӀаьхьа ас хьайна омар динарг кхочушде, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа ас хьайна омар дина дерг кхочушде, тӀаккха, ولا تستكرهن أحدا من أصحابك على السير معك. Хьайн накъосташах церах цхьа а нуьцкъаш хьайца дӀа ма вигалахь. Нуьцкъаш цхьа а ма вигалахь. Шен лаам царна бен ма бигалахь уьш, боху. فسار عبد الله يومين ثم نزل وفتح الكتاب فإذا فيه. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн Джахьш дӀавахара шина денахь, некъ бира цо. Цул тӀаьхьа сецира иза, саца а сецна, цо китаб хьадиллира, кехат хьадиллира. فإذا فيه بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد. ТӀаккха оцу китаб тӀехь яздина дара дӀадолуш. بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد, цул тӀаьхьа: فسر على بركة الله بمن معك من أصحابك. АллахӀера беркатца дӀагӀолахь, хьайца болу хьайн накъосташца, حتى تنزل بطن نخلة. Хьо и цхьа пальманаш долчу, оцу пальмашна юкъа кхаччалц. فترصد بها عير قريش. ТӀаккха ахьа, муха эр дара кхунах нохчийн маттахь? Яъни ترصد аьлча, оьрсийн маттахь эр ду-кх вай дала. Иза ахьа наблюдать дийр долуш, тӀаьхьа следить дийр долуш, къурайши къепал юй оцунна. عير قريش боху, عير иза церан къепал ю, قافلة ю иза, Ӏарбийн маттахь аьлча. Караван ю-кх эмкалийн. لعلك تأتينا منها بخبر. Хила мега тӀаккха ахьа тхуна цаьргара цхьа хабар дохьар долуш. Оцу къурайшийн къепалан тӀаьхьа, царна тӀаьхьа бӀаьрг тухуш хила хьо. ТӀаккха ахьа цаьргара цунах дегга, цаьргара хабар тхуна дохьар долуш. فلما نظر إلى الكتاب. ТӀаккха иза оцу кехате хьаьжча, قال, цо элира: سمعا وطاعة. ثم قال لأصحابه ذلك. Цул тӀаьхьа шайн асхьабашка элира цо. وقال إنه نهاني أن أستكره أحدا منكم. Цо элира цаьрга, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суна нахьи дина, шух цхьаъ а сайца нуьцкъаш вигарх. Нуьцкъашах шух цхьа а вига йиш йолуш вац ша, шайн-шайн лаамца догӀур ду шу шеца аьлла. فمن كان يريد الشهادة فلينطلق. Шахадат дезаш верг, АллахӀан некъахь дӀакхалхар дезаш верг, хьан новкъа вала иза соьца. ومن كره فليرجع, амма и ца дезаш верг, فليرجع, иза юхаверзийла, юхавирзина дӀагӀойла иза. ثم مضى ومضى معه أصحابه لم يتخلف عنه منهم أحد. Цул тӀаьхьа иза дӀавахара, цунца цуьнан накъостий бара, церах цхьа а юха а ца велира. ТӀаккха, حتى كان بمعدن فوق الفرع بموضع من الحجاز. И Маъдан олуш йолу метте и кхаччалца, فوق الفرع بموضع من الحجاز. Хьиджазахь йолу цхьа меттиг ю-кх иза дуьхьал. Оцу метте кхаччалц дӀабахара уьш, يقال له, оцу меттигах олуш долуш, Бахьрану олуш. Бахьрану. لا. يقال له بحران. نعم. يقال له بحران олуш меттиг яра иза. أضل, меттахь тӀадам билла мегар дара. Бахьран долчохь. ХӀинца цул тӀаьхьа хьайолуш ю хӀара керла жумлат. أضل سعد بن أبي وقاص وعتبة بن غزوان بعيرا. ТӀаккха СаӀд ибн Аби Ваккъас, Ӏутбаса, цаьршимма эмкал яйъина-кх. Эмкал яйъина-кх цаьршинна. Шайшинна хилла لهما. ТӀаккха يعتقبانه فتخلفا في طلبه. نعم. أضل سعد بن أبي وقاص وعتبة بن غزوان بعيرا, яйъира, لهما, цаьршинна. يعتقبانه, юха цунна тӀаьхьаваьлла, и эмкал лохуш дуй, цунна тӀаьхьаваьлла волуш и шиъ. Оцу эмкалан тӀаьхьаваьлла волуш, فتخلفا في طلبه. И юха шайн эмкал лохуш волуша, تخلفا, тӀаьхьависира и шиъ, тӀаьхьависина-кх и шиъ. ومضى ببقية أصحابه حتى نزلوا. ТӀаккха бисина болу асхьабаш царний, шайн накъосташ царний, уьш юха цхьаьний дӀабахара. حتى نزلوا بطن نخلة بين مكة والطائف. Оцу и пальмовый роща ала мегар ду-кх, оцу юккъе кхаччалца Маккана, ТӀаифна юккъехь хилла йолу. فبينما هم كذلك إذ مرت عير لقريش تحمل زبيبا وأدما وتجارة. Иштта уьш оцу хьолехь а болуша, къурайшийн цхьа къепал тӀехъяьлла дӀайоьдуш яра царна, оцу тӀехьа забиб йолуш, забиб кишмиш ю, وأدما. Удум бохуш дерг кхузахь адим тӀе, адими жамӀ ду хӀара. Адимун иза цӀоканаш ю-кх уьш. ЦӀоканаш хилла цара, эцу эмкалан къепал тӀехь цаьргахьа, тӀаккха и кишмиш хилла, цӀоканаш хилла, дабагӀа дина йолу цӀоках олу адим. ЦӀеннийна йолу, лело пайдана йолуш йолу цӀока ю, иза ю-кх иза. ТӀаккха, وتجارة من تجارة الطائف. ТӀаифера йохк-эцарна лелош долу товар хилла-кх оцу тӀехь. فيهم عمرو بن الحضرمي вара оцу къепал тӀехьа, и лаьллан дӀабоьдучарна юкъахьа, оцу мушрик нахах берш буй уьш. Ӏамр ибн аль-Хьадрами вара, والحكم بن كيسان вара, مولى هشام بن المغيرة, ХӀишам ибн МугӀирати лай хилла волу. وعثمان بن عبد الله بن المغيرة вара, وأخوه نوفل بن عبد الله المخزوميان. ТӀаккха Махзуми хилла волу, иштта Навфал ибн Ӏабдиллах вара. فلما رأوا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم هابوهم. Пайхамар асхьабаша шайна гича, هابوهم, кхерабелира уьш церах. Церах кхерабелла, юхакхетта-кх уьш. فقال عبد الله بن جحش, элира: إن القوم قد ذعروا منكم. ХӀара нах кхерабелла шух аьлла. Шен накъосташка боху Ӏабдуллах ибн Джахьш. ХӀара мушрик нах кхерабелла шух. فاحلقوا رأس رجل منكم, шайн юккъера цхьанна корта дӀабаша, وليتعرض لهم. نعم, корта дӀа а баши, царна хьа гучувала аьлла цо иза. والله أعلم, корта дӀа а баьш хӀунда гучуволуш ву иза. فحلقوا رأس عكاشة، فحلقوا رأس عكاشة. ТӀаккха цара Ӏукаша вуй, цунна корта дӀабешира. Ӏукаши корта дӀа а баьшна, فحلقوا رأس عكاشة فوق ثم أشرفوا عليهم. ХӀара фовкъа, жайни тӀехь фовкъа дац цу меттехь, амма хӀокху программи тӀехь фовкъа ду, иза совнах дош ду хӀокху тӀехь. ثم أشرفوا عليهم, цул тӀаьхьа царна хьа гучубевлира уьш боху. فقالوا, цара элира: قوم عمار لا بأس عليهم. Ӏаммари къам ду иза, цхьа шегахьа, шегара зе хир долуш нах бац уьш. فأمنوهم, цара царна маьршо елира. وكان ذلك، يعني، وكان ذلك في آخر يوم من جمادى الآخرة. وكان ذلك, иза дара хьуна, في آخر يوم, тӀаьххьарчу денахьа, من جمادى الآخرة, Джумадал ахира, Джумадал ахира дӀадаьлча, дӀайоьшу вай. Джумадал ахира, тӀаьххьара де дара иза. وكانوا يرون أنه من جمادى. Царна иза Джумада, и Джумадал ахира, и бутт дӀабалаза бу моьттуш хилла царна, وهو من رجب, амма уьш Раджаб бетта чу бевлла хилла-кх. Тахана, масалан, суьйре тӀееи, хӀоцунаха, и тӀаьхьара, и кхана уже тӀаьхьара де долуш санна, من جمادى الآخرة. Амма и уже, иза, Раджаб бутт бу-кх дӀаболабелла. Раджаб бутт من أشهر الحرم бу-кх, масалан. فتشاور القوم وقالوا لئن تركتموهم الليلة ليدخلن الحرم وليمتنعن منكم. Цара элира, нагахь санна вай уьш тахана Ӏадбитахьа, ин шайн дагахьа, хӀоцун Джумадал ахира тӀаьххьара де ду хӀара, кхана Раджаб бутт дӀаболуш бу, и бутт من أشهر الحرم бу. ТӀаккха вай уьш Ӏадбитахьа, и бутт дӀаболур бу, хьарам болуш болу бутт дӀаболур бу шен чохь тӀом бан. Юха уьш хьарам латтана тӀе дехьа а бевр бу уьш. ليدخلن الحرم. فتشاور القوم وقالوا لئن تركتموهم الليلة ليدخلن الحرم. ХӀокхунна кхечу риваятангахьа уьш хьарам латтана тӀе бер бу аьлла ду, делахь хӀокхунах хьагуш дерг хӀун ду хӀокху хьадисангахь? Цара хӀокху денахь, хӀокху хӀара тӀаьххьара денахь Ӏадбитахьа, кхана Раджаб бутт дӀаболо, тӀаккха уьш и хьарам болуш болу бутт буй, оцу чу боьду уьш. ТӀаккха чухахьа, وليمتنعن منكم, шух юхкхетар бу уьш. Шух юхкхетар бу уьш, яъни, аша царна шуха, хӀоцунаха дӀагӀур бу уьш боху ду-кх уьш. Аша царна дан хӀума хир дац. Яъни вай царна дан хӀума хир дац. ХӀоцунаха хьарам болуш болу бутт болабелча, тӀом бан мегаш ца хилла дера. فأجمعوا أمرهم في مواقعة القوم. ТӀаккха цара церан барт хилира, في مواقعة القوم аьлча, иза мухьараба ю, оцу наха царна тӀом бан беза вай аьлла. Латта деза вай церах аьлла. فرمى واقد بن عبد الله السهمي, цо نعم. فرمى واقد بن عبد الله السهمي عمرو بن الحضرمي بسهم. Ӏамр ибн ал-Хьадрами вара оцу мушрик нахана юкъахь хилла волу. Цунна пха туьйхира Вакъидс. فقتله, цо иза вийра. فكان أول قتيل من مشركين. Оцу мушрик нахах дуьххьара, мушрик нахаха бусулбачу наха дуьххьара вийнарг вара иза. وهو أول قتيل في الهجرة. Иза хӀижрат динчул тӀаьхьа дуьххьара вийнарг вара. وأدى النبي صلى الله عليه وسلم دية ابن الحضرمي إلى ورثته من قريش. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа и вийна волу, и Хьадрами вара, цуннаха дият дӀаеллера цунна гергарчу нахана. 100 эмкал. قال مجاهد وغيره, Муджахидс и воцучара кхиболу муфассиринаш аьлла, لأنه كان بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين قريش عهد. ХӀунда аьлча Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Къурайшана юкъахьа бина барт бара. ودع أهل مكة سنتين ألا يقاتلهم ولا يقاتلوه. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара охӀланца барт бинера, шина шар чохьа, ша шуьца тӀом бийр бац, я аша соьца тӀом бийр бац аьлла. Вовшах летар дац вай аьлла. واستأسر الحكم وعثمان فكانا أول أسيرين في الإسلام. ТӀаккха иштта пайхамар асхьабаш цигахь хилла болу цара, Ал-Хьакам юха Ӏусман уьш шиъ йийсар лецира цара. فكانا أول أسيرين في الإسلام. Ислам динехь дуьххьара йийсар вина волу шиъ вара уьш шиъ. أفلت نوفل فأعجزهم. ТӀаккха и Навфал варий, иза кӀелхьарвелира. И кӀелхьарвелира, فأعجزهم, ведда-кх иза цара уьш болчера. واستاق المؤمنون العير والأسيرين حتى قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة. استاق бохург лаьллан дӀайигар ю-кх иза, и къепал юй, иза лаьллан дӀайигира бусулба наха церан и къепал. Иштта и шиъ йийсар винарг шайца дӀа а вуьгуш, уьш ша Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабахккалца Мадинате. فقالت قريش: قد استحل محمد الشهر الحرام فسفك فيه الدماء وأخذ الحرائب وغير بذلك أهل مكة من كان فيها من المسلمين. وعير, яъни, وعير доху. А тӀаккха мушрик, оцу Къурайша хилла болу мушрик нах хӀун аьлла? Мухьаммадса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьарам болуш болу бутт хьанал бина, цӀий Ӏанийна цо оцу хьарам батта чохь. وأخذ الحرائب, хьараиб иза гӀанимат ю иза. ГӀаниматаха олуш ду хьараиб аьлла. Хьарибатунний жамӀ ду иза. ХӀоцунаха тӀам тӀе хьаяьккхина йолу гӀанимат ю-кх иза. ТӀаккха хӀун эли, хӀун дира оцу мушрик наха? وعير بذلك أهل مكة من كان فيها من المسلمين. Оцу Маккахь бисина хилла болу бусулба нах буй, цаьргара бехк баккха буьйлабелира уьш. عير боху, яъни قبح боху, царна тӀе вон хӀуманаш дийца буьйлабелла-кх уьш, цаьргара бехк боккхуш. ХӀара ду-кх шу, хӀара ву-кх шу пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуша, хьарам болуш болу бутт хьанал бина цо, оцу хьарам батта чохь цӀий Ӏанийна цо, гӀаниматаш хьаяьхна цо, мегаш доцучохь бохуша, бусулба нахана Ӏиттарш ян буьйлабелла уьш, Маккахь хилла болу. ТӀаккха, وقالوا, цара элира: يا معشر الصباة، استحللتم الشهر الحرام وقاتلتم فيه. يا معشر الصباة боху, صباة иза хӀоцунаха саби бохуш верг варий, хӀай динах арабевлларш боху ду иза. Сабиунна динах дӀаваьлларг ву-кх иза, муртад санна. ТӀаккха оцу мушрик наха, бусулба наха олуш хилла-кх иза. يا معشر الصباة аьлла, хӀай динах бевлларш, аша хьарам бутт хьанал бина, وقاتلتم فيه, оцу батта чохь хӀоцунаха цӀий Ӏанийна аша аьлла. وبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لابن جحش وأصحابه. И къамел Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхечира. وبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لابن جحش وأصحابه. Къамел хьакхечира олуш хилча, وبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم хила дийш дара, дарий? И къамел хьакхаьчча цунга юха, и пайхамар асхьабаш цига дӀакхаьчча-кх уьш. ДӀакхаьчча хенахь, Делан элчано аьлла-кх Ӏабдуллах ибн Джахьшига, иштта цунна царна хилла болу цуьнан асхьабашка, цуьнан накъосташка: «ما أمرتكم بالقتال في الشهر الحرام». Ас шуна омар ма ца дина и хьарамчу баттахь тӀом бе аьлла. «ووقف العير والأسيرين». «ووقف العير والأسيرين». Делан элчано хӀун дира, Ӏалайхиссалату вассалам? И эмкалли, и къепалла, и шиъ йийсар вина волу и шиъ вуй, уьш церах цхьаннен куьг ца Ӏоттуьйтуш, витина-кх цо уьш. ЮьстагӀ баьхна витина-кх цо уьш. «وأبى أن يأخذ شيئا من ذلك». Иштта оцу эмкалан къепал тӀе хьаеана йолу гӀаниматах цхьа а хӀума ша къобалдийр дац аьлла, яъни къобал ца дина-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалам, хӀума хьа ца эцна-кх цо оцу тӀера. «فعظم ذلك على أصحاب السرية». ТӀаккха оцу Ӏабдуллах ибн Джахьши, цунна царна хилла и сария, царна халча даьлла и гӀуллакх, халча даьлла царна, «وظنوا أنهم قد هلكوا وسقط في أيديهم». Царна моьттура шаьш хӀаллак хир ду, шаьш хӀаллак хилла моьттура царна, وقد, тӀаккха, وسقط في أيديهم. Иштта чӀогӀа дохко бевлира уьш. سقط في أيديهم бохуш дерг иза Ӏибарат ю и лелош. سقط في أيديهم бохург, أسقط الله في أيديهم الندم бохург ду иза. Дала уьш дохко балар, уьш дохко бовлар. Дохко болар тӀедожийра царна бохург санна. ТӀаккха иштта Суратул АӀраф чохь ма дарра. ولما سقط في أيديهم аьлла. Уьш дохко бевлира боху. وقالوا, цара элира: يا رسول الله، إنا قد قتلنا ابن الحضرمي، إنا قد قتلنا ابن الحضرمي. ХӀай Делан элча, оха Ибн Хьадрами вийра, ثم أمسينا, цул тӀаьхьа суьйре елира, فنظرنا إلى هلال رجب. ТӀаккха тхо хьаьвсира Раджаб бутт буйц, Раджаб бутт дӀаболабаларна, и беттаза хьан гучубаларе. Цкъа дуьххьара, и бохург ду, денахь шаьш и вийра, юха сарахь бен ма Раджаб буттан хила, и Раджаб бутт тӀебеана аьлла, и беттаза хьан гуча ца белира, боху цо. فلا ندري أفي رجب أصبناه أم في جمادى. ТӀаккха тхуна хаа ца хиира, оха и Раджаб баттахь вийна техьа, أم في جمادى, я Джумада баттахь вийна техьа шаьш аьлла. Билггал хууш ца хилла-кх царна. Цхьаболчара ма-аллара цигахьа, и Джумада бутта 29 де бен хилла дац цигахь, эц баттахь аьлла. Вай ма хаъара, беттаза хьан гучубалахьа, тӀаьххьара и бутт чекхболчу хенахь, 29 де даьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа тӀебогӀуш болу бутт дӀаболало, амма и беттаза гучу ца балахьа, 30 де хьалдузуьйтуш ду. Цундела оцунах ишкал хилла царна. وأكثر الناس في ذلك. Иштта бисина болчу наха, и пайхамар, хӀоцунаха, Абдулла ибн Джахьши царна хилла болу асхьабаш цара иза къамел дира Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. فأنزل الله تعالى هذه الآية. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра: فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم العير فعزل منها الخمس. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и эмкалан къепал ю, иза хьаийцира, оцу къепал тӀера пхиъолгӀа дакъа, иза юьстах даьккхира цо. فعزل منها الخمس. Байтул-мал чу дехьа доккхуш. فكان أول خمس في الإسلام. Ислам динехьа дуьххьара Байтул-мал чу дехьа яьккхина йолу пятая часть яра иза. وقسم الباقي بين أصحاب السرية. Амма бисина болчарна юкъахь йисина йолу и даьхни дӀасадийкъира цо. Иза эскар дарий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эскар. Царна юкъахьа бисина берш дӀасабийкъира, дисина йолу и къепалах йолуш йолу и хӀонза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀасайийкъира. وكان أول غنيمة. ТӀаккха, наӀам. وكان أول غنيمة في الإسلام. Ислам динехьа дуьххьара яьккхина йолу гӀанимат яра иза. وبعث أهل مكة في فداء أسيرين فقال. ТӀаккха оцу Маккахь хилла болу охӀлано цара хӀун дира? И шайн Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, карахь хилла волу и шиъ йийсар йина волу ши мушрика, цераха выкуп яхьийтира цара, уьш юха хьаэцархьама. فقال, тӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: بل نقفهم حتى يقدم سعد وعقبة، وإن لم يقدما قتلناهما بهما. Вай уьш совцор бу, дӀа а ца луш, муххале вай уьш иза выкупах дӀа а ца луш совцор бу. СаӀдай, тӀаккха Ӏукъбата хьаваллалц аьлла. СаӀд, Ӏукъбата хьаваллалц. Нагахь, وإن لم يقدما, нагахь санна уьш хьа ца вагӀахьа, قتلناهما بهما, хӀокхеран шиъ, эцеран шинна меттана хӀара шиъ вуьйр ву вай аьлла. И пайхамар, и ши сахьаби, и шиъ хьакхачаза хилла, тӀаккха оцу мушрик нахана кара а вахана, цара и вийна хила мегаш ду-кх аьлла, хӀоцунаха собар дина-кх цара, и выкуп хьа а ца оьцуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вукху шиннах. Нагахь санна и шиъ хьа ца вогӀий, оцу мушрик наха вийна кара вай вайшинна, вайна, церан меттана хӀора шиъ вуьйр ву вай аьлла, чӀира оьцуш. فلما قدما فاداهما. ТӀаккха уьш хьавеанчул тӀаьхьа, пайхамар ши сахьаби хьавеана, СаӀдай, тӀаккха Ӏукъба хьавеача, тӀаккха цул тӀаьхьа оцеран шиннах йолуш йолу выкуп хьаэцна дӀахийцира уьш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فأما الحكم بن كيسان فأسلم وأقام مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة. И йийсарин волу шиъ вара, цершинах хилла волу Ал-Хьакам ибн Кайсана, цо ша маьрша ваьккхинчул тӀаьхьа, ислам дин тӀе а эцна, Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинатехь сецира иза. فقتل يوم بئر معونة شهيدا. Биър МаӀуна бохуш йолу меттиг яра, пайхамар, хьафиш байъана хилла йолу, ямартло йина мушрик наха. Оцу денахь, хӀоцунах вийра боху иза, шахӀид волуш дӀакхелхира иза. Хьакам ибн Кайсан. وأما عثمان بن عبد الله فرجع إلى مكة فمات بها كافرا. Амма и шолгӀа верг Ӏусман ибн Ӏабдиллах бохуш верг. Иза Макка юха вахара иза, юха цигахь эцу керсталли чохь велира иза. وأما نوفل فضرب بطن فرسه يوم الأحزاب. Навфал и до кӀелхьарваьлларг ву кхара. Эцо хӀун дира? فضرب بطن فرسه يوم الأحزاب ليدخل الخندق فوقع في الخندق مع فرسه فتحطم جميعا فقتله الله. Цо хӀун дира? Йовмул Хандакъ, Хандакъ гӀазот долчу хенахь, Маккан го бинчу хенахь мушрик наха. Оцу и яьккхина хилла йолу и ров яри, цунах дехьавала, шайн дагахь, дехьа эккха дагахь, шайн говрана гай тӀе шад тоьхна цо, и чехка ядийтархьама. بطن فرس يوم الأحزاب، ليدخل الخندق، فوقع في الخندق، оц и ров ю, и яьккхина йолу, и траншея, оц чу вежа-кх и, шайн говранца. فتحطما جميعا, и шиъ а оц чу, تحطم боху, цхьана пенах дӀакхетар тайпа хӀума ду-кх иза. И яьккхина йолу оц ров ю, оц и агӀо ю, цунах дӀакхетта и шайн говранца, хӀу цунаха. فقتله الله, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вийра иза боху. Иштта оцу кепара вийра иза. فطلب المشركون جيفته بالثمن. Оцу мушрик наха цунна и дакъа ахчан дуьхьал, шаьш ахча лур ду, цунна дакъа хьало элира Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذوه فإنه خبيث الجيفة. Хьаэцайша хӀара, баккъала, хӀоцунах خبيث الجيفة. БоьгӀа дакъа ду, цунна дакъа боьгӀа дакъа ду иза. Нажас. خبيث الدية. Иштта цунах луш йолу и выкуп, шайх йолуш йолу дията а боьгӀа ю цунах аьлла. فهذا سبب نزول هذه الآية. ХӀара дара хьуна хӀара аят доссарна бахьана. قوله تعالى, АллахӀан дош, يسألونك عن الشهر الحرام бохуш дерг. Цара хоьтту хьоьга и бихкина болчу баттахь хьокъехь, يعني رجبا، سمي بذلك لتحريم القتال فيه. Цунах иштта цӀе яьккхина оцу батта чохь тӀом бан мегаш ца хиларна. قتال فيه аьлча, أي عن قتال فيه, оцу батта чохь тӀом бар хьокъехь хоьтту цара хьоьга. قل يا محمد, ахьа ала цаьрга, ай Мухьаммад, قتال فيه كبير عظيم. Оцу шар чохь тӀом бар иза, и доккха хӀума ду шуна, и боккха болх бу шуна, и мегаш дац шуна иза. تم الكلام هاهنا ثم ابتدأ فقال. ХӀокху меттехь хӀокхунах лаьцна долу къамел чекхдолу, цул тӀаьхьа керла жумлат дӀайолу, فقال, АллахӀа боху: وصد عن سبيل الله، أي فصدكم المسلمين عن الإسلام, аша бусулба нах ислам динах юхабеттар, وكفر به، أي كفركم بالله, аша АллахӀца керсталла дар, والمسجد الحرام، أي المسجد الحرام, иштта оцу Масджидул Хьарамах аша нах юхабеттар, وقيل, цхьаболчара аьлла, وصدكم عن المسجد الحرام, аша нах оцу Масджидул Хьарамах юхабеттар, وإخراج أهله، أي إخراج أهل المسجد, цигахь Ӏаш хилла болу нах, оцу Масджидул Хьарам долчохь оцу гонахь Ӏаш хилла болу нах, аша уьш оцу Макка чуьра арабахар. منه أكبر وأعظم وزرا. Оцу хьарамчу баттахь, бихкинчу баттахь стаг веррал а кхин тӀех доккха ду шуна хӀара, къа хиларгахь. عند الله, АллахӀан гергахь. والفتنة, фитна бохуш дерг, أي الشرك، الشرك الذي أنتم عليه. Шу оцу тӀехь лаьтташ долу ширк дуй? الفتنة, Къуръан чу хьахочу хенахь Дала иза керсталла я ширк долуш хьахош ду иза. И фитната шуьгахь долуш долу, и керсталла, и ширк шуьгахь долуш долу, أكبر من القتل, стаг веррал а тӀех доккха ду шуна, أي من قتل ابن حضرمي. И Ибн Хьадрами вералла في الشهر الحرام, хьа а бихкина болчу баттахь. فلما نزلت هذه الآية كتب عبد الله بن أنيس إلى مؤمني مكة: إذا عيركم المشركون بالقتال في الشهر الحرام فعيروهم أنتم بالكفر. ТӀаккха хӀара аят доьссинчу хенахь Ӏабдуллах ибн Унайса кехат язйира боху Маккахь болуш болчу бусулба нахе. Нагахь санна оцу мушрик нах шуьгара уьш бехкаш баха бийлахь, уьш шуна яппарш ян бийлахь, بالقتال في الشهر الحرام, оцу бихкина болчу баттахь и мушрик стаг вер хьокъехь. فعيروهم أنتم بالكفر, аша цаьргара бехк баккхалашни, аша царна яппарш елашни, цаьргахь долуш долу керсталлица. وإخراج رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة, цара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара араваккхарца, ومنعهم المسلمين عن البيت الحرام, цара бусулба наха оцу Байтул-Хьарамах юхатохарца. ثم قال, цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ولا يزالون, يعني مشركي مكة, оцу мушрик, Маккахь хилла мушрик нах уьш дӀабевр бац шуна, وهو فعل لا مصدر له مثل عسى. ولا يزالون, زال бохуш долу фиӀл ю и, иза фиӀл ю баха, шен масдар ца хуьлу цуьнан, цуьнан масдар хуьлуш дац, عسى бохуш йолу фиӀлан масдар ма ца хиллара. يقاتلونكم, يا معشر المؤمنين, хӀай ийман диллина болу нах, уьш шуьца тӀом бечуьра совцур бац шуна, дӀабевр бац шуна, حتى يردوكم، يصرفوكم, цара шу юхатоххалца, عن دينكم, шу шайн динах, إن استطاعوا, церан ницкъ кхачахь, ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت, جزم بالنسق, хӀан меттахь فيمت алар дуй? Цуьнан жазм дар бахьана хӀун ду боху? Иза наскъ йолу, наскъан тӀаьхьарий, хӀинца, масалан, байташ муха хуьлу? Наскъ байташ, шайн окончани цхьатерра цхьа рифмично дӀайоьдуш. Оцунна царний догӀуш хилийтархьама, йина жазм ю баха кхузахь. فيمت аьлла. وهو كافر فأولئك حبطت. Нагахь санна шух цхьаъ лахь, иза керист волуш, فأولئك حبطت, оцу нехан بطلت أعمالهم, церан Ӏамалш йоьхна хир ю хьуна, حسناتهم, церан дика Ӏамалш, церан диканаш доьхна хир ду хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь, وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون, уьш жоьжахатин охӀла бу уьш, цу чохь уьш даиман хир болуш, والعياذ بالله.